Kuv no ntshav puas tod. Maiv Liab ua cas yuav qis muag li koj? Ua me ntsis cov dab khiav rau cov. Dua li. Ncaws kawg. Npau taws na. Los ti nkaus kuv na lauj. Muaj lub mus xwb tsis muaj lub los na kwv lauj. Muaj lub dim me los cas no. Kev dim me los. Hais lawm. Lom zem li no. Ncaws kawg nkaus na. Noj lub koj no los. Lom zem xwb xwb. Dav deb mas tsis nej. Tsis pub mas ntshai li plooj xwb. Txhob tej nws thaib puas kub lawm. Kuj nrau kawg nkaus lawm. Txhob tej kub ntev. Tej xwb qwb lwj tes hauv kub ntev os. Tej kub ntev xwb qwb lwj tes hauv. Tsis ne, tus liab nrau npau taws ib yam thaum nrau pem tsheb pem no mas. Kuv pleev ntshe liab ploog li no xwb na. Ua, tsho ib tes qe ntsej loj heev tus kub lus, kuj yog thev mab kawg nkaus ib lub. Thev mab kawg. Muaj lub dim maim. Dim npov xwb. Tes kav ntsia loj, tes ho ntshav phwj ho loj. Yog tab sis ces nws ncaws cov kub ntev ces nws ncaws tes tes dua rhe dua ces plaub yam lub tseem li. Tsis tau khiav, kuj tsis tau khiav ntxhiv kawg nkaus. Tus nyuj dej no ib thev mab kawg lawm. Tus dej no kuj qhov nrau los peb plaub hnub nyuag na, 10 hnub tso peb zaug li yeej nrau li cas. Ncaws kawg. Ua yog tshaib tes kub ntev lawm. Nws zoo nraug tiag. Nws zoo nraug nws tsis nrau nws mus tiag. Raws ib tes no dhawm na. Tav rau tod mus. Ua tias nws tib nplas kub hnyav thaum pem nws tus kub luaj tau kub daj daws los. Nws tsis nplas hnyav hnyav ne. Ua tus dej khiav tsis fi xov. Nyob tau tsev los tsev kuj cas zog tsis muaj lub luaj meej lawm nres tau thiab. Ua kub kawg. Raws tiag tsis raws rab siab nyiaj rab tiag. Raws tiag. Ua yog tshob tes yuav pom tau tshob yuav xwb lauj. Ua nyiaj laj pub tshuaj zoo tiv mob kawg lwj tas mom no tsis tau khiav. Kov le kov le.